يأتي القبول والتمام من كل سؤال وأمام الله صلح الشأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه والقربة والتابعين ثم إلى روح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا روح العلوم الشيخ محمد بن محمد الغزالي وإلى روح قطب الشيخ أبو يزيد البستامي وإلى روح قطب الشيخ عبد القادر الجيلاني وخليفة علم الله الشيخ محمد عبد الكريم السمان المدني وقدر حسني وخليفة علم الله جدنا مولانا الشيخ محمد الرشيد بن حجاب الله الكلام بين البنجر وشيخنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني ولجميع شيخنا والدين وأجلتنا وجلتنا وإخواننا وأخواتنا وقرباتنا وجيراننا ولذوي الحقوق علينا أجمعين أن الله يغشاهم من رحمة المغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وأن الله يمن علينا بالعافية والسلامة والتوفيق والهداية والاستقامة وطول العمر في طاعة الحسن وخاتمة بخير وعافية على هذه النية وعلى كل من نوى به السلف الصالح. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil karimil mannan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil insi wal jan sayyidina wa maulana Muhammad habibir rahman wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان ما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. Para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, puji dan syukur mari sama-sama kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat, taufik, hidayah serta inayah yang Allah karuniakan kepada kita semua. Terutama sekali alhamdulillah kita masih diberikan oleh Allah nikmat sehat wal afiat dan juga nikmat kesempatan sehingga kembali kita pada malam hari ini sama-sama dapat istiqamah kembali hadir di majlis salawat, majlis ilmu, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmatnya kepada kita semua. Amin. Salawat serta salam semoga selalu Allah curahkan dan limpahkan pada junjungan kita habibina wa syafi'ina wa nabiyina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga, sahabat dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Jamaah rahimakumullah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharin amin. Qala Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrah, telah berkata Sayyid Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrah, la budda li kulli mu'min, la budda li kulli mu'min, pasti bagi tiap orang beriman atau mau tidak mau bagi orang beriman fi sairi ahwalihi, pada sekalian halnya, min salasati asya, dari 3 perkara. Amrin yamtathiluhu badalu ba'di minal kull. Amrin yamtathiluhu, yang pertama perintah yang dikerjakannya. Wa nahyin yajtanibuhu, yang kedua larangan yang dijauhinya. Wa qadarin yarda bihi, dan qadar atau takdir yang ia harus ridha dengannya. Jadi kita sebagai orang yang beriman tidak lepas dari keadaan pertama bisa kita mengerjakan perintah, yang kedua menjauhi larangan, yang ketiga kita ridha dengan apa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa aqallu halatil mu'min la yakhlu fiha min ahadi hadhil asya.
la yakhlu fiha min ahadi hadhil asya'i thalathah. Maka sekurang-kurang keadaan orang beriman itu tidak sunyi padanya, pada keadaan orang beriman tadi, daripada salah satu ini yang tiga perkara. Wa yanbaghi lahu ayyalzama hammuha qalbah. Maka sayogianya bagi orang beriman itu memperhatikan oleh himmahnya akan hatinya. Wa yuhadditsu biha nafsah, dan ia menyuruh dengan itu nang tiga perkara tadi akan dirinya. Wa ya'khudhul jawarihu biha fi sairi ahwalihi, dan melaksanakan oleh anggota tubuhnya dengan tiga perkara tadi pada sekalian hal ehwalnya. Nah, jadi intinya kita hidup ini hendaklah menyibukkan diri kita dengan salah satu daripada tiga perkara. Bisa jadi dengan mengerjakan perintah Allah, atau menjauhi larangan, atau kita ridha dengan ketetapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal maqalatu tsaniyah, dan makalah yang kedua, Nabi Bakr As-Siddiq radhiyallahu an, daripada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, salasun la tudraku bi salasin. Ada tiga hal yang tidak bisa didapat dengan tiga hal lainnya. Ay salasu khisalin, ada tiga perkara, la tutlabu bi salasati asya, yang tidak bisa didapat dengan tiga perkara. Al-ghina bil muna, yang bernama kaya tidak bisa didapat bil muna, dengan berangan-angan. Orang sugih itu kada kawa mahayabang aja, mahayal aja. Mun kita nih bian mahayabang sugih, maka sugih berataan. Karena kebanyakan kita nih katuju mahayal sugih. Mahayal rumah 4, bini 4, mobil 4, samunyaan 4, gigi 4. Anbian, amun kita mahayal aja sugih berataan, tapi ternyata jarsidin kada bisa. Al-ghina bil muna, kaya tidak bisa dicapai dengan cuma berangan-angan, berandai-andai. Makanya jangan sampai berangan-angan hidup ini. Banyaki kita untuk senantiasa mensyukuri nikmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan banyak mahayabang. Orang banyak mahayabang itu merusak hati. Bidhamil mimi, dengan dhamah mim, mu jam'u maniyah, jama' daripada kalimah maniyah. Ay fala yahsulu ghina, maka tidak hasil, yakni tidak hasil ghina, kekayaan. Bil amani, dengan cuma berangan-angan, bil qismati minallahi ta'ala, bahkan dengan pembahagian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang tuh bilainya sudah Allah tentukan sugih, dasar sugih, kada kawa orang lain menahan-mahani. Sugih itu bukan berarti harus sekolah tinggi, harus jadi profesor dokter, kada. Banyak kayak orang kada sekolah sugih, tapi kebanyakan nang tak banyak orang sekolah aja bang sugih pada nang kada sekolah. Tapi kada menutup kemungkinan nang kada bisa membaca sugih. Soalnya kabeh ada kan kada bisa membaca sugih. Mun ada berarti memang artinya Allah Ta'ala nang bakahan nang kaya itu. Tapi mudahan nang hadirnya sugih barataan. Sugih barataan. Artinya memang sudah pembagian Allah Ta'ala. Ikam ya Allah Ta'ala sugih, ikam susah. Sesuai lawan ikhtiarnya juga bang, itulah sesuai dengan pengorbanannya, usahanya siapa. Ada amalan, bilanya mengamalkan tuh hidup dinyamanakan oleh Allah Ta'ala. Apa amalannya? Muntahan biar duduk kurang lebih habis isya itu 2 jam. Tapi hidupnya manakan karena Allah Ta'ala. Ini amalan dari guru sekumpul, tahalat saikong aja. Hendak kena datangi, bawa lakatan hirang, ayam hirang, jarum hirang, itu karamput berataan. Tapi amalannya ada, tapi nang syarat-syaratnya tidak ada. Kada ada syarat-syaratnya. Yang menakan udah Allah. Alina lancar aja itu lancar aja, hati rasa sugih aja, walaupun dianggap orang kada sugih kayak orang gitu lah. Tapi hati kita sugih. Tapi memang rezeki dilancarkan oleh Allah Ta'ala. Wasyababu bil khidab, dan kemudahan tidak bisa dicapai dengan disemir.
fala yahsulu syababu, maka tidak akan hasil kemudahan itu bi khidabi sya'ri bil hinna wa nahwihi, dengan menyamir rambut dengan pacar dan seumpama pacar. Kita ni pian ya Allahu Rabbi mun handak anum tu nakadakawa cuma dengan menyamir rambut. Misalnya rambut putih disemir tetap baik kulit keriput. Orang nih misalnya lah kehanakan anum lalu rambutnya disemirnya, kulit nang keriput dipalistarnya, diikat ditempelnya sampai di sini. Nah umpamanya itulah. Nah kemudian muha diukir-ukirnya nang kayak apakah? Wah ini kan masuk ke salon umur 70 keluar kayak umur 17. Ada apa itu tuh. Saking canggihnya salon ini pian ada gampangan 70 kan kayak 17. Hanya bubuhan Cina tuh nang bisa benar mau ulah orang tua tuh jadi orang anum. Tapi itu sementara aja, bilanya sudah pak hilangan sudah pelistarnya, hilangan sudah misalnya bedaknya, tetap kelihatan keriput juga. Artinya kita ini ngarannya Tuhan tuh kada kau dia apai lagi, kada usah lagi biar. Artinya orang tua tuh kehandakan banum umur sudah 65 atau 70, lalu saking kehandakannya banum pakaian menuruti abigi basilawar handap sidin batu dibakai sidin baju kekanakan umur 5 tahun itu nah pakai sidin umpamanya lah batu sidin pakai pang rambut pakai kacamata besemir pulang make up pulang lewat tabalnya kada selesai ondel-ondel. Nah jadi kita ini hidupnya apa adanya aja. Allah Ta'ala tuh bian supan ma'adab orang tuh bila sudah bahuban. Makanya bila bahuban alhamdulillah, jangan artinya kita gelisah bila bahuban tuh bian ya Allah. Tapi ulun ada takajud tadi bian ada ulun masih ceramah hari Selasa dahulunya. Itu anu guru aja bacakan 2 ulang tahun ya, siapa ulang tahun ya ulun guru aja ulang tahun umur keberapa 67, tapi orang yang putungan anum bian takajud dia ulun kira umur sekitar 50-an kah atau 45 kah, sekarangnya umurnya 67 tuh tapi Allah Ta'ala memberi anumnya orangnya gembira terus. Nah jadi kita bila anak awet muda tuh jangan tapi berpikiran mau hidup tuh berpikiran ya terus hanya bangun guring sudah taungut mulai besokan sampai maghrib taungut cungkong di pinggir batang situ nang dipikirakan kayak larut. Kayak pakada anak lakas tuha apa aja nang diulah pikiran nang kada patut dipikirakan tuh dipikirakan, jangan tapi pemikiran hidup ini belapang-lapang aja. Hidup ini bilanya nang pindah ada masalah serahkan semuanya kepada Allah Ta'ala. Baba kita sibuk memikirkan bahimat-himat urusan rajaki apa kita repot memikirkan rajaki itu urusan Allah. Setiap makhluk nang hidup tu wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Tidak ada makhluk yang melata di muka bumi ini melainkan Allah jamin rezekinya. Kita nih rezeki dijamin, nang kita pikirkan tuh seharusnya gasan kita meninggal dunia nih kita kada ada jaminan biar kita nih akan mati beriman. Kada ada jaminan kita kalau mengucap la ilaha illallah. Kada ada jaminan kita ini kawah husnul khotimah. Makanya ini nang kita pikirkan, ini nang harus kita usahai, ini nang harus menjadikan bahan renungan kita supaya kita bisa meraih akhir yang baik di akhir hayat kita, bukan urusan dunia. Jadi hikmah Tuhan itu banyak benar biar supaya kita ingat mati. Mata pindah kaur supaya ingat mati. Kulit pindah keriput supaya ingat mati. Telinga kalau mendengar apa ingat mati juga. Awak pindah uyuh asalnya pindah gegah berjalan beutut kenal mengangkat semen kawat 3 sak langsung sudah tuha. Jangankan semen membawa bungkus semennya aja tahun 2 tamara sidin. Nah jadi supaya ingat mati semuanya itu rambut putih supaya ingat mati.
yang kesemuanya itu adalah utusan dari malakal maut. Wasihatu bil adwiyah, dan sehat tidak bisa didapat bil adwiyah dengan semata-mata berobat. Fala tahsulu sihatu binafsil adwiyah, maka tidak akan didapat atau tidak akan hasil sehat itu dengan semata-mata berobat. Bal bi syifaillahi ta'ala, bahkan dengan kesembuhan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi obat itu pada hakikatnya kadang menyembuhkan, yang menyembuhkan adalah Allah. Seandainya obat tuh biar menyembuhkan, maka ada orang mati. Orang tuh karena penyakit jantung obatnya ada sudah, yaitu obat gasan orang yang sakit jantung, tapi ada yang sembuh, ada yang kada. Ini menunjukkan bahwasanya yang menyembuhkan itu bukan obat tuh istilahnya ikhtiarnya aja, tapi yang menyembuhkan hakikatnya adalah Allah. Makanya kita berdoa, Allahumma shfi anta syafi, Allah sembuhkanlah, engkau yang menyembuhkan ya Allah. Allah Ta'ala yang menyembuhkan, bukan obat. Tapi kita disuruh juga berobat, karena Nabi pun berobat juga sidin dengan obat sidin tuh dengan jintan hirang atau habbatus sauda. Kemudian obat Nabi apalagi madu. Madu itu obat juga. Kemudian apalagi obat Nabi al-hijamah. Hijamah itu bahasa anunya berbekam, bahasa Indonesianya, bahasa Banjarnya basungu. Nah, nang kada suah berbekam, ayo cobai berbekam. Itu sunnah Nabi bujuran tuh pian. Namun kada suah berbekam rugi kada mengamalkan sunnah Nabi. Karena Nabi itu waktu Isra Mi'raj pian setiap melewati kumpulan malaikat, ujar para malaikat, ya Muhammad mur ummataka bil hijamah, wahai Nabi Muhammad suruh umat pian tuh berbekam. Menulun sudah rancak berbekam, nang kada suah dibekam orang kada suah dimuntung. Bekam tuhnya awalnya biasanya 7 kah, karena akhirnya naik kan jadi 13 kah, terakhir tuh nyaman awak bila berbekam. Mun hendak berbekam kan nyaman aja kita kiau ke majelis tukang bekamnya. Jangan kawan nang kada bisa disuruh bekam. Orang jarumnya tuh ada kawan nak setengah senti keluar, kayak apa kada bumuy darah. Nanya bekam tuh ada anunya, tekniknya lawan orang kada sembarangan bebekam tuh anu ada pangarannya model kayak kursus aja, pelatihan, ada pelatihannya titik mana kada sembarangan kada. Ada kita baharikan bekamnya pakai api itulah. Di sini di kepala disasap dulu. Hanyar pakai silit dilukai, sit. Hanyar abah ambil nang kayak botol tuh dimasukkan api tikap ke situ. Iya nang bulat di kepala tuh lawas, hanyar hilang di kepala tuh bulat. Itu kada sembarangan juga, ada titiknya juga tuh. Nang barak situ bisa juga dibekam, nang di bawah tuh nah. Tapi kadang itunya bang dibekam. Maksudnya baka atas pada hari-harinya dibekam di situ, menitunya dibekam. Kalau pindah nang membawa umur. Dulu kita 2 kali pernah datangkan ke majelis itu tukang bekam tuh. Tukang bekam tuh. Dan bekam ini alhamdulillah biar terkadang nang perbuatan orang pun bisa keluar. Pengalaman sidin nang membekam tuh, ya sidin pernah keluar kayu. Waktu dibekam tuh ada kayu nang halus-halus tuh. Nah, jadi bekam ini bagus. Nabi bebekam sidin. Kita nang kada pernah cobai bekam kan. Baik, tapi bertahap aja, jangan langsung 13 apalagi 33. Kalau pindah hanyut pian. Nah, kada sembarangan bekamnya. Nah, jadi Nabi bawa obat juga sidin. Minum madu Nabi itulah. Jintan hitam, bekam tadi. Kemudian Nabi kita Muhammad SAW pun sidin olahraga juga. Nah, apa olahraganya? Memanah itu olahraga. Olahraga itu bahkan seawakan tuh olahraga. Memanah itu kan nunggang kuda itulah olahraga juga. Kita ini gantinya karena kada ada kuda lalu bersepeda. Jangan kambing orang dibalar. Kambing orang dianggapnya kuda. Bersepeda itu gantian kuda, bian.
bersepeda itu nah. Ini bergoyang-goyang kayak itu kan nah. Kita bersepeda atau seawakan juga bergerak tuh. Sepeda bagus juga. Berputar mulai sini nah Sungai Dama karena ke seberang sampai sini siap orangnya. Allah. Tapi orang yang sudah tamahir itu jarak nang 20-30 kilo itu biasa aja. Menang sudah tak biasa. Kita nang ada tak biasa. Nih biar mau seminggu kada turun ke majelis tuh. Apa kalau berjalan orangnya? Bukan Samarinda ini kan pernah ke Banjar pakai sepeda 3 hari. 3 hari bersepeda. 3 hari. Bulikannya kada sanggup lagi bersepeda sih. Mulai sini nyaman banyak turunan. Coba bulikan arah mulai Banjar ke sini biar lah. Bisa siup tuh bang. 3 hari bersepeda. Menakan cobai bisa. Pakai sepeda BMX. Wal maqalatu salisatu dan maqalah yang ketiga. Nah jadi ingatakan bila kita minum obat itulah niatakan bahwasanya yang menyembuhkan tuh Allah Ta'ala. Kemudian di hati kita berdoa ya Allah dengan berkat Rasulullah mudahan hilang penyakit ulun ini. Nah itu tuh. Wal maqalatu salisatu dan maqalah yang ketiga Umar radhiyallahu anhu dari Umar radhiyallahu anhu husnul tawaddudi ayal mahabbah ila nas nisful aqli. Bagusnya kasih sayang yakni mahabbah cinta ilan nas kepada manusia nisful aqli itu separuh akal. Kamaruya ibnu Kamarawa ibnu Hibban wa Tabrani wal Baihaqi an Jabir ibnu Abdullah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda mudaratun nas sadaqatun. Ramah tamah atau lemah lembut terhadap manusia itu adalah sedekah ay mulatafatun nasi bil qawli wal fi'li yuthabu 'alaiha thawabu sadaqah. Berlemah lembut kepada manusia dengan perkataan dan perbuatan diberikan pahala atasnya pahala sedekah. Kita lawan orang nih ramahan pian itu dapat pahala sedekah, takurihing lawan orang dapat pahala sedekah, mananggur orang dengan teguran yang baik, cil singgah kah, cil singgah cil, nak mana cil, nah ramah tamah nang kayak itu pahala sedekah. Ketika kita bergaul lawan kawan kita ramah kada kasar ucapan kita itu pahala sedekah. Ucapan kita kada menyinggung perasaan orang maka itu dapat pahala sedekah. Jadi kita dalam bergaul itu hendaklah mulatafah, lemah lembut, jangan rapak rambus. Ini kada bila berucap orang sakit hati, bila berucap tersinggung. Nah, seandainya engkau Nabi Muhammad keras hati dan kasar nih saya mereka akan menjauh darimu. Itu firman Allah Subhanahu wa taala. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik ya Allah. Seandainya engkau keras kasar, keras hati, nih saya mereka akan menjauh. Tapi Nabi orangnya lemah lembut, makanya ketika Nabi berucap sahabat tuh kada bosan-bosannya mendengar ucapan Rasulullah. Paribasanya cakanya wah ini nih biar 5 jam gak kada mengantuk. Kada mengantuk kenapa? Saking nikmatnya ucapan-ucapan dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sahabat menganggap bahwa ucapan yang keluar dari mulut Nabi itu lebih berharga daripada emas dan permata, lebih berharga daripada mutiara. Mereka senang ketika mendengarkan pembicaraan dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lemah lembut Nabi. Makanya kita tuh biar dicatat oleh Allah Ta'ala lemah lembut apabila kita lemah lembut mulai di rumah. Apabila lawan anak lembut, lawan bini lembut, maka dicatat orang nang lembut. Tapi apabila lawan orang lembut, lawan bini kasar, lawan anak kasar, ini bukan orang nang lembut. Jadi mulainya mulai di rumah. Ada orang yang dicatat kasar oleh Allah Subhanahu wa taala karena dia kasar dengan istrinya, kasar dengan anaknya, maka dicatatlah dia sebagai orang yang kasar di sisi Allah Subhanahu wa taala walaupun lawan orang ramahan. Nah, jadi rembutnya kita itu dimulai dari rumah. Mang Yau bini itu nah jangan bakuriak kayak Mang Yau maling aja. Mang Yau bini itu lembut.
Jadi kita mengiau bini, ngatakanlah baik nang sudah babini atau nang belum babini, panggillah bini itu dengan nang paling disukai oleh bini. Manya ikam hendak dikiau siapa sayang. Hendak dikiau apa sayang kah, my darling kah, my love kah, my honey kah, my hantu kah. Biar nang bini ulun minta kiau ayang darling aja sudah. Oh. Mun masih anem nyaman bang didengar ayang darling. Tapi yang sudah umur 70 di kiau ayang darling tuh rasa menggigil awak pendengar. Rasa lain. Menang anem-anem nebian bujuran tuh panggilan lawan bini itu pengaruh benar bian. Pengaruh. Kelihatan aja. Jangan basisi lawan bini. Nang bini ngarannya misalnya Inur, Nur, bulik. Nah itu kan lain sudah. Lembut, yang bulik yang. Nah kenapa garang malam ini malam Jumat yang ada bapak mah ada mendahkan malam Jumat aja bang. Han, kita nih terkadang ucapan kita sedikit-dikit kasar. Terkadang orang berucap tuh kada sadar bahwa ucapannya itu menyakiti. Gampang aja minta maaf. Ya Allah, minta maaf orang berucap tuh pian nang kayak mana capakan paku. Paku nih misalnya nih kata-kata nang tajam dicatukakan di sini nah. Catukakan di susun paku nih dicatukan. Anggap aja di sini nah susun paku. Nah cuk tuh catuki paku. 10 paku. Lalu menyesal dicabuti paku tadi. Nah, kita berucap kasar lawan orang. Kemudian menyesal minta maaf nang kayak paku tadi dicucuki, kita cabuti, bebakas kada, bebakas. Terkadang ucapan itu pian sampai 10 tahun masih terngiang-ngiang di telinga orang. Walaupun minta maaf. Nah makanya kita bahasa Banjarnya tuh baungap dulu hanyar bepandir. Sebenarnya maksudnya adalah berpikir dahulu sebelum kita mengeluarkan kata-kata yang akan kita ucapkan. Nin nang kau ucapkan orang tersinggung atau kada. Termasuk nang kada boleh itu bahinaan kekurangan kawan. Jangan dihina-hina kawan. Nah, kawan pendek jangan dihina. Kawan hirang jangan dihina. Kawan terlalu putih jangan dihina juga. Mana tadi? Wa kana min mudaratihi sallallahu alaihi wasallam annahu la yadhummu ta'aman wa la yanharu qadiman wa la yadribu imra'atan. Dan adalah di antara kelembutan ataupun ramah tamahnya, kelembutan aja. Dan di antara kelembutan Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa Nabi SAW tidak pernah mencela makanan, tidak pernah menghardik khadam pembantu, tidak pernah memukul istri. Nah, Nabi selama hidup kada pernah mawada makanan kita nilah bila inya disiapakan bini makanan kita apa aja jangan pernah diwada makanan tuh. Jangan pernah dihina makanan tuh. Bini susah payah sudah menggoreng akan tempe, menggoreng akan tahu, menjarang akan pucuk singkong, menjarang akan kacang, menjarang akan pepari. Pepari dijarang kadakah? Susah payah bini sudah nih lalu menyiapkan. Soalnya minang lagi melihat banyak kamu mah anggap aku kambing kah ya. Pucuk singkong tuh nyaman. Nah kan anggap kambing. Mau ada lah masakan bini. Atau bini itu misalnya memasakinya, masaki ayam kada bisa. Ayam tuh putih warak misalnya. Lalu disuruh ayo atau memais iwak nang bini kada bersambal. Memais iwaknya tuh pakaian aja langsung pais nang sebutingan aja. Putih pindah kalas kalau tuh. Pas dibuka umanya
ini paisan iwak kah? Ini mayat hidup kah? Ya, nah, melihat warnanya nang kayak itu tuh. Nah, kada boleh itu nang bini kasihan. Padahal biar kita disuruh lah, saking kita disuruhnya supaya jangan dilarangnya adalah saking dilarangnya kita menyakiti hati bini, walaupun bini itu misalnya bermasak tuh kada bisa, tetap dipuji aja supaya inya semangat juga tuh, supaya inya kada kecewa. Biar aja inya misalnya maulah masak habang atau bahasa sininya bumbu balik misalnya karena kada suah, jurang gulanya sedikit aja, inya setengah kilo umpamanya, ayo dipuji aja. Pokoknya manyai masak habang nikam ini kada ada bandingannya sudah. Pokoknya tak kuliling aku restoran kada pernah tetamu masak habang na kayak pun nikam nih. Kayak apa abahnya mantap kah? Lebih dari mantap masakan nikam nih. Mun kawa ikam manyai makanan nikam nih kita abadikan jadi kulkas. Karena kada nyaman. Kada nyaman. Allah, manis pada kulak lagi. Allah. Tapi disambat nyaman, belum serba salah juga bang. Hari-hari itu aja masakan. Nah jadi Nabi kada pernah mencela makanan, kada pernah membentak pembantu. Anas tuh di rumah Nabi jadi khadam tuh lebih 10 tahun, kurang lebih 10 tahun, kada pernah dibentak oleh Nabi kita Muhammad SAW. Kemudian kada pernah memukul bini. Pian bila orang mukul bini itu laki yang hina. Ulun sudah pernah sampaikan hadis Nabi jarami ma akraman nisa ila karimun wa ma ana ahanahun ila laimun. Kada tidak akan memuliakan perempuan kecuali laki-laki yang mulia. Tidak akan bisa memuliakan perempuan kecuali laki-laki yang mulia. Tidak akan bisa menghinakan perempuan kecuali laki-laki yang hina. Bila bakalah lawan bini, tangan kada boleh main. Mulut pun jangan sampai menusuk pedas hati bini, sakit misalnya, jangan. Tangan kita jangan main pukul-pukul. Jangan sembarangan tangan kita yang mukul bini. Mun sudah mukul bini berarti kita menzalimi bini kita. Nabi kada pernah mukul bini sidin salawasan. Ada pernah. Ini kada bakal lahir saikung bepisau, saikung gergaji. Ada orang yang bakal lahir hanya pakai itu dok bini nang bini berpisau. Allah. Rupanya nang bini ini bubuhan nang Hanuman juga. Hati-hati. Bibiniannya biar jangankan berpisau. Nang kada berpisau aja ulun pernah melihat hidung laki himpal. Apalagi berpisau. Nang pernah mengisahkan dulu lah. Nang laki tahu nang kenapa paman ya ulun hidungku himpal di ikut bini aja sidin. Ulun lihat itu secara terbuka sih nah. Di sini han main gigi aja belum bisa lagi. Nah jadi lawan bini jangan ditampar bujuran tebian. Jangan menampar bini. Jangan menampar bini. Kalau bininya mana menampar aja kada usah repot cari nang lain lagi. Kada usah ngalih-ngalih. Bini itu kalau saat menampar lawan laki itu berarti harat benar tuh. Bila sudah menampar lawan laki bini itu katulahan, biar kasihan nang laki ini mantang-mantang kada melawan, butuhkan orang jaring, aja terus nang laki ini kasihan ditampar pulang oleh bini, berjalan aja sih benda jarunjong udah tampar pulang berbeda, cari nang lain, bila bini wana menampar, pangalihnya bunga tak sekuntum, wah, kumbang tak seikut, Allah. Ujuran tuh amun bibinian wane menampar laki itu sudah kelewatan. Kenapa juga apa bini bubun semekdon. Dikit lagi. Wal mudaratu hiya tarkud dunya li ajli din, dan mudarah itu maknanya adalah yaitu meninggalkan dunia karena agama. Aksul mudahanah, kebalikan daripada mudahanah. Muhadanah ini hitungannya kan menghendaki pujian di dunia. Menghendaki disanjung, dipuji dan sebagainya. Wa husnu su'ali, dan bagusnya pertanyaan ayat al-ulama kepada ulama, nisful ilmi, separuh daripada ilmu, li'annal ilma yahsulu bihi, karena bahwasanya ilmu hasil atau bisa didapat bihi dengan soal tadi. Batakon. Kita tuh pian bila batakon lawan ulama tuh separuh ilmu sudah. Nah, jadi batakon tuh bagus saja banyak batakon.
Tapi umpamanya batakon tuh jangan di luar apa ngarannya pembahasan. Nah, maksudnya misalnya ada pengajian bab fikih, takon akan masalah fikih aja. Nah, atau masalah apakah bagusnya supaya jangan memotong kisah sidin nih. Ini jauh benar guru berkisah masalah tasawuf misalnya, atau guru misalnya mengisahkan tasawuf, langsung hanya guru mulai sebelum mana dipotongnya sudah betakon masalah qadaan sembahyang kada nyambung tuh. Nah, kaina dulu. Nah, bila sudah tuntung hanyar. Nah, dan paling bagus betakon tuh saat nang guru memberi waktu betakon atau waktu berduaan bagus betakon. Ulun katuju mengenai guru dulu kepahumaan. Bila berduaan dan bila istirahat banyak betakon duluan guru. Betakon sidin. Waktu pengajian rata-rata di Martapura tuh kada ada istilahnya waktu tanya jawab tuh kada ada. Tanya jawab tuh kada ada karena dikhawatirkan orang tuh bilanya betakon hendak menguji guru, maka keberkahan ilmu langsung dicabut oleh Allah Ta'ala. Makanya kada ada tanya jawab. Nah, nang betakon tuh nang bagusnya pas berduaan lawan guru tuh lah. Belum katuju di pahumaan tuh berduaan lawan guru rajin. Peguruan di dalam pagar tuh. Betakon, apakah betakon, masalah apakah. Nah, lain di sekolahan, lain di majelis, di pahumaan betakon. Apalagi bila sudah hari hujan berduaan di dalam pondok di dalam lampau tuh nyaman benar tuh sudah bapandir tuh. Nah, malu bertanya sesat di jalan. Jangan kura-kura dalam perahu pura-pura tahu padahal kada tahu. Tahukah ya rumah guru usop? Tak melihatnya di maps itu rumah guru usop pada tak masuk ke dalam situ. Google Maps selalu warna itu ke Samarinda seberang sana. Soalnya guru sepahayaman sana. Nah, jadi kita bertakun itu bagus saja separuh ilmu. Nah, kemudian yang ditakun itu bilanya kada tahu jangan bapak ada tahu. Bila yang ditakun ini menjawab aku kada tahu aja sih dia. Nah, itu separuh ilmu aja itu sudah. Jangan gengsi bapak dah aku kada tahu. Itu sudah separuh ilmu. Kenapa? Ketika menjawab aku kada tahu, itu ada sudah apa semangat untuk hendak tahu. Akhirnya kena mencari jawaban, buka kitab. Nah, itulah. Orang tuh bila kisah tahu taruh semuanya untuk banyak mengaradau biasanya. Kita bilanya tahu, jawab bilanya kada tahu, pada kada tahu. Ulunnya nang hanyarnya ada menakuni guru senior itu kan guru terkenal. Julun masalah kayak apa ini? Mohon maaf sih kada tahu aku aja sidin. Kayak itu sidin tawaduknya tuh sidin. Tawaduknya. Bukan artinya sidin kada alim, kada sangat alim, tapi sangat hati-hati dalam menjawab kayak itu nah. Hati-hati benar. Imam Syafi'i itu kalau ditakoni sidin kadang mau langsung menjawab. Sidin bujur-bujur ditimbang dulu kalau dijawab nih apa nih manfaatnya apa nih mudaratnya apa. Wa husnul tadbir dan bagusnya pengaturan ijra'ul umuri ala ilmil aqawibi, yakni menjalankan perkara dengan mengetahui akibat-akibatnya. Nisful ma'isyah itu separuh daripada penghidupan. Wahya maksabul insan, wahya ma'isyah tadi adalah yaitu usaha manusia alladzi ya'ishu bisababihi yang ia hidup dengan sebabnya. Wal maqalatur rabi'ah dan maqalah yang keempat sampai sini aja. Sambungannya kena maqalah keempat. Tambah aja kitab sebijinya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Halaman terakhir. Ya Ali, wahai Ali, sab'atun min ummati fil jannah, ada 7 golongan dari umatku yang berada di dalam surga. Ada 7 golongan umat Nabi Muhammad yang akan masuk surga. Syabun taibun, pertama orang yang masih muda yang bertobat, pemuda yang bertobat.
Pemuda yang bertobat ini adalah merupakan salah satu daripada penghuni surga. Makanya orang tua bertobat bagus, tapi tobat dari orang anum itu jauh lebih bagus. At-taibu minasyaikh hasanun walakinnaha minasyab ahsanu. Taubat jar Nabi dari orang yang tua itu bagus. Kenapa? Orang tua kada bertobat itu terlalu. Nah, tapi tobat dari orang yang masih anum jauh lebih bagus. Masih anum tapi benar bertobat, istighfar kada pernah ketinggalan. Orangnya senantiasa memperbaiki diri. Ini nang hebat. Ini nang termasuk ahli surga. Nah, jadi bertobat tuh jangan menunggu tua. Aku aja masih anum, aja masih 69 umurku. Anum di mana 69 tuh? Itu alahan pada bau tanah lagi sudah. 69 itu tuh habana sudah. Jangan sampai kita artinya mengaku anum. Waktu anum tuh pian bila di bawah 40 tuh anum. Bilanya di atas 40 tuha. Puncaknya manusia itu umur 40. Lagi di bawah tuh naik 40 puncak sudah. 40 tuh menurun kondisi tubuh. Berarti puncaknya umur 40. Makanya Quran membicarakan tentang umur 40. Jadi jangan merasa anum bila sudah 43, 44, 45, apalagi 69 tadi. Kalau beberapa kan anum untuk makanya seandainya kita nang di atas 40 sudah ada namang yokai itu wajar aja. Ini ada orang umur 40 itu sudah bercucu. Wajar aja. Apalagi nang kawan ini janda lah kasih bercucu tuh. Kemudian yang kedua, wa man tasaddaqa sirran, yang kedua orang yang bersedekah secara sembunyi-sembunyi. Orang yang sedekah secara rahasia itu adalah termasuk orang penghuni surga. Kenapa? Karena Allah senang dengan orang yang bersedekah secara sembunyi-sembunyi. Orang yang sedekah bernampak disenangi oleh Allah, lebih senang lagi Allah apabila orang bersedekah sembunyi-sembunyi. Pahalanya 70 kali lipat dibandingkan orang yang sedekah secara terang-terangan. Tak masuk sembunyi-sembunyi ketika kita bawa rungan, kemudian kita murahi orang itu, kada kita sambat. Maka itu termasuk sedekah sembunyi-sembunyi. Kita tahu ya harganya larang, tapi kita kada nak menyambat. Kita juali murah. Misalnya nang menukarnya anak yatim, nukar hintalo, nukar mie, nukar minyak. Berapa semnyan paman 10.000. Padahal hintalo 3 biji sudah berapa? Hintalo berapa sebiji ini? Kan 10.000 sudah hintalo, mie 3 bungkusnya. Mie 3 bungkus misalnya. Tukarnya yang lain lagi ada, misalnya gulaan atau apa, 10.000, padahal totalnya lebih 30.000. Sidin anak bersedekah dan sidin kada menyambat lawan ini anak yatim bahwasanya dimurahi sidin. Itu sedekah rahasia. Sedekah rahasia. Termasuk sedekah rahasia itu karena ada dibayarkan, dibayar sidin membayarkan. Ada misalnya anak yatim, misalnya menukar nasi bungkus ke bapak ada sih tukang warung kan aku aja bayariakan, jangan dipadakan pada orang bayariakan. Sedekah rahasia walaupun tukang warung tahu, tetap sedekah rahasia. Membuat ke kotak amal orang kada ada melihat, sedekah rahasia. Amun nang betutup kayak ini bang sedekah rahasia kah? Tuh kelihatan orang ini masih. Sidin bila 2.000 betutup, bila 10.000 kan. Ada kasiran nih. Membantui orang kadang tahunya sedekah sirran. Kan majelis ini nah umpamanya, tangan aja di muka tuh aqua misalnya 100 dus, maka dalang-dalang 100 dus. Berapa bulan mah misalkan bersusuun di muka itu. Nah, kada tahu sih nama andar, tapi ada tulisan kertas gazan majelis. Itu sedekah rahasia juga tuh. Sedekah rahasia. Jadi afdal benar sedekah rahasia nih. Kemudian yang ketiga, siapa yang menjadi penghuni surga?
Wa man yuaddi salatad duha, dan orang yang menunaikan sembahyang duha. Nah, istimewa orang yang menunaikan sembahyang duha itu apabila dia sembahyang duha 4 rakaat, maka Allah bangunkan istana di dalam sorga. Tiap hari dia mengerjakan 4 rakaat, maka dia akan menjadi penghuni sorga. Apalagi lebih 2 rakaat aja kan sudah memiliki keutamaan yang besar. Kenapa dikatakan orang yang sembahyang duha ini termasuk penghuni surga? Karena dalam hadis Nabi, ya Ali jar Nabi, nada munadin min fauqil jannah, akan ada satu orang yang memanggil di atas pintu surga, di atas surga. Ainal ladzina yusalluna ad-duha fadkhulu min babi du'a bisalamin. Mana orang-orang yang waktu di dunia rajin sembahyang duha, ayo masuk surga melalui pintu duha. Orang sembahyang duha itu saat matahari naik, makanya orang sembahyang duha itu parajakian, rajakinya naik terus. Makanya biar mulai bujang tuh kita tuh apabila rajin sembahyang duha sampai babini rajaki itu dinyamanakan oleh Allah Ta'ala. Nah, sembahyang duha rajin, tapi jangan juga sembahyang duha rajin subuh melandau. Nah itu offset pulang dah. Nah, jadi duha ini adalah tambahan. Yang duhanya jam 7 ke jam 8 ke jam 9 ke jam 10 kah sampai sebelum zuhur. Bolehkah sembahyang duha bersambung? Boleh. Pian misalnya sembahyang jam 8:30. Ternyata pas sembahyang duha ada tamu. Lalu bian bakisan sampai jam 9:30, padahal baru 2 rakaat. 9:30 bian anak lanjut lagi, bolehkah? Boleh. Atau di rumah bian 2 rakaat karena di toko kah atau di kantor kah 2 rakaat kena pulang. Bolehkah? Boleh. Sembahyang duha kada apa-apa sambung. Nah, yang penting jangan habis zuhur. Habis zuhur itu kada ada sembahyang duha lagi. Duha ini waktu matahari naik, itulah. Orang sembahyang duha nih biar keperluannya dicukupi oleh Allah Ta'ala. Asalkan 4 rakaat aja tiap hari, 4 rakaat keperluan kebutuhannya dilengkapi oleh Allah Ta'ala. Ada kegampangan. Dan sembahyang duha ini termasuk satu ibadah yang apabila kita kerjakan, maka dinilai kita ini termasuk orang yang bersedekah di hari itu. Tiap persendian kita itu memerlukan sedekah. Ketika kita sembahyang duha walau cuma 2 rakaat, itu sudah mencukupi untuk mensedekahi semua persendian kita. Pun kada pernah sembahyang duha digawi. Surahnya apa? Amun hafal wasyamsi wadduhaha lawan wadduha. Kalau kada hafal qul ya qulhu. Rakaat pertama kedua qul ya qulhu. Ketiga keempat qul ya qulhu. 5 6 qul ya qulhu. 7 8 qul ya qulhu. Kada apa-apa. Yang penting inya sembahyang duha. Tapi ambil aja rakaat duha itu. Nah kalau istiqamah misalnya kalau 4 rakaat, rutin aja 4 rakaat daripada 12 rakaat tapi sekali aja menggawi. Nah mendingan nang 4 rakaat tapi istiqamah menggawinya. Kemudian yang ketiga, yang keempat, wa man kana dhihabu mali ahwana alaihi min fawati salatin wahidin ma'al imam, dan orang yang kehilangan hartanya lebih ringan atasnya daripada ketinggalan sembahyang berjamaah bersama imam, daripada ketinggalan satu sembahyang berjamaah bersama imam. Artinya hakun kehilangan duit daripada kehilangan sholat berjamaah. Saking berharganya itulah. Mudahan kita beratan berikan taufik hidayah ketujuh berjamaah. Kita ini nang sementara ini kan banyak nang istiqamah yang berjamaahnya hari Jumat aja. Maka berjamaah ya terlalu benar hari Jumat nih. Sembahyang berjamaah itu paling afdal hari Jumat karena wajib. Yang kedua subuh Jumat. Yang ketiga tiap waktu subuh. Kemudian yang ke 5, wa man dama'at ainahu min khasyatillah, dan orang yang mengalir air matanya karena takut kepada Allah.
mun kita nebian besaban malam atau paling kadang dalam seminggu itu ada kita meneteskan air mata karena takut kepada Allah. Waktu saurangan duduk termenung ingat bagaimana di dalam kubur, bagaimana dalam neraka, lalu ingat kepada Allah, menangis. Ingat betapa banyaknya dosa yang sudah dikerjakan, menangis. Ini orang termasuk orang ahli surga. Karena inya banyak takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Tempat orang yang takut kepada Allah kada lain adalah di dalam surga. Barang siapa yang takut kepada Allah waktu di dunia, Allah berikan rasa aman nantinya pada hari kiamat, dan Allah masukkan ia ke dalam surga. Kemudian yang keenam, wa man zahamal ulama fi majalisihim, dan orang yang duduk bersama ulama di dalam majelis-majelis mereka. Nah, zahaman ini asalnya bakajal, artikan aja duduk. Kadang kita marikan dan orang yang bakajal, karena bakajal berak ulama terus bingung pulang lah, maksudnya duduk aja di sini. Zahamatonya bakajal, artinya ketujuh bapara kelawan ulama. Di dalam majlis-majlis mereka. Kita nebian kada tahu amal mana yang diterima oleh Allah Ta'ala, tapi dengan duduk di majlis itu adalah merupakan perbendaharaan amal kita nang kada sedikit-sedikit pahalanya banyak benar. Pahala kita duduk di majlis ulama. Nang ketujuh, ini di sini tertinggal nang ketujuh lah. Ini 6 aja. Padahal di atas tadi sab'atun min ummati jan Nabi. Nang ketujuh itu waman tarakal haram, dan orang yang meninggalkan yang haram. Itu tertinggal tuh. Waman tarakal haram, sebenarnya urutannya waman tarakal haram itu bila kada nang ketiga keempat, tapi biar aja anak terakhir supaya jangan bingung lah. Dan orang yang meninggalkan yang haram, apapun perbuatan yang haram ditinggalkannya, apapun misalnya makan minuman yang haram ditinggalkannya, itu adalah termasuk orang yang ahli surga, orang yang dirindukan oleh surga. Nah, jadi kita apabila hidup ini kawa menjaga diri kita daripada hal-hal yang diharamkan oleh Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kemuliaan. Allah gantikan dengan surga. Kenikmatan dunia tapi haram ditinggalkannya karena dia ingat dengan kenikmatan yang abadi, yaitu kenikmatan akhirat, maka ini orang akan dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Ya aliman arsyadal a'ma. Nah, sampai sini aja. Merak tamat. Nah, sambungannya karena ulun carikan kitabnya dulu apa sambungannya, karena anggaran kau menjaga dulu. Nah, standar aja. Mudahan panjang umur beradaan, sehat walafiat, dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa razaqna 'ilman yanfa'una. Allahumma nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbalan wa rizqan thayyiban. Allahumma faqihna fid din wa 'allim ta'wil. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wassallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Akhiru kalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.